Abagusii o president Eburuba o president boy Abagusii o president Eburuba Kenya ngima Kenya ningale naende nasmobo kemambia ndiyoko bule president woncho kanana kwa yega chikura chiko sabuno kwa bakoko naende asmotu miechigesa kwa bamungiti naende asmokwane oncho kanana kirase koko kwana mambi kwaendaga mambi ende kwaenda moina ero njelo Abagusii omonto okoni garuto ngoro kiango posigisio yomo okoni Abagusii anywhere ngoro kiango mukoyo yomo okoni Abagusii anywhere ngoro kiango mogero yomo okoni Abagusii anywhere ngoro kiango muturkano yomo okoni Abagusii anywhere naro reality nere yo injo to kwa keriga kiro muntu na tema lakini losi network kingare Kenya ngima which takes time orosio bosani and it takes time arafegera orosio bosani has motare ekiagera ngo chimotuga risk nkobere seita ngogira tore roro tweka abantu 1500